Математикон ахуырады ныллӕг ӕмвӕзад, фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты чысыл нымӕц. Уыдӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл абон ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны 2030 азмӕ рӕзты стратегимӕ радон ӕркастыты. Арӕзт ӕрцыдысты республикон наукон чиныгдоны. Ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Людмила Башарина цы проекттӕ равдыста, уыдоныл хицауады уӕнгты хъӕудзӕн бакусын. 2030 азмӕ фӕнд кӕнынц математикон ахуырад республикӕйы скъолаты фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Химион-биологон ахуыртӕн дӕр араздзысты сӕрмагонд кълӕстӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты курдиатджын сывӕллӕттӕм. Проекттӕй абоны бон бирӕтӕ кусынц. Ацы аз Цӕгат Ирыстонӕй 12 сывӕллонӕн фадат фӕцис Сочийы ахуырадон центр «Сириус-ы» уӕвынӕн. Технологон парк «Кванториум-ы» сывӕллӕттӕн фадат фӕзындзӕн наукон-техникон сфӕлдыстады сӕхи бафӕлварынӕн. Байгом уыдзӕн 15 декабры. Сӕ цӕст ӕрдардзысты экономикон ахуырадмӕ. Ӕрдзырдтой ма ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй дӕр. Павел Игнатьев ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы министры хӕдивӕг Цориты Алетӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы фарстамӕ дӕр бӕрнон цӕстӕй ӕркӕсдзысты. Ныртӕккӕ проекттӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй цух не сты. Республикӕ архайы нысанмӕ федералон программӕты.